Ithum hili pamda khalei saikora hi Leingangching Lahowui einana. Aja ithum Raikanli pamda leilaga otshot akha hithāda shokkahaina. Pung 9:30 or 9:45 katā atam chitharan chili, Laho preinaobingna Raikan pamda leilaga, Lahowui Raikan pam chili, Rapid Action Force pāshi hi mi 600, 700 shikha shanglaga, rāpamhaowa. Chieina ishi Raikan kapam preinaobingna, nashi khi leihaokhala da vākhangahān atam chitharan chili, ashina ngahānkāya, Rapid Action Force pāshina ngahānkāya, ithum hi normal duty na da hānglaga rāpamkahaina. Da ishi preinao avangarābing chinala, normal duty na jiakha zatpaihaira, khiwuivang mazatthukhala da question sāngaroklaga, ngazinwui pung 1 katā atam chitharan chili haophokkahaina. Chieina ishi hi kathāda haophokhaokhala jilaga, Litanli bunker zangkathang kahai khavai sāhaira, Leingangching pāshina, Laho pāshina, kha takan milu kaji tharan chili ithum ava Raikan pamda khaleibing china khiwuivang matāmarakhala da ishila thuikazat chili Rapid Action Force pāshi hina ishili thinghaowa. Chieina ithum thingkahai atam chitharan chili khiwuivang ithumli preinaobingli mathingpaimana, ithum tāphalungki kajina, reason hānglu, nathumna kathingwui reason chi hānglu jilala Rapid Action Force pāshina khikhala mamatuimimakho, aja hi. Ashina, ishina, da nashina khiwuivang matāngasakki jikhala da kahāng eina tangdala, ashi hi ishili khikhala mangahānkāmithuda ishila nurkahaina. Bunker chi sākahai, zangsākahaiki jihaira jida ishila speed eina tākhavaiwui vang da nurlaga katā hili otshotbing hi rākashokna. I mashā eina tangdalila akhong hiwui hili thing eina shaozimiya, amai hiwui akhavei hilila charmei chi shipaina ngkhun kafulaga ili ungheirorluikahaina. Da aja otshot hi chithāda rāshokkahaina ithumbing hi. Ithum avabing, ithumwui apam sāhaoda, ithumwui ram sāhaoda, ithumwui ngalei sāhaoda, ithum chi ngaklaga pamda khaleina. Kha otshot chi bunker sākahaira da shokhaokida, ithum chi ichichāwui ngalei apam chi vāngaksa da kazat atam chili Rapid Action Force pāshina hithāda thinghaokida, ithum chi charmei singlaga khavā atamli ashina thing einala, ashiwui thing einala ngaphitra. Chieina ithumwui charmei chili ithum hithāda ngakkhangarokli, charmei chi ngaphittāmilaga iwui apāng hithāda meina hithāda tāchui china ashina ngaphittālaga. Kongkhuilila konglui zanga, asāla tarākha chotngarokhaina. Ashila chi sakta namkhangarokli. Da apāng hila thāda chotlāk sāzakhaina hi. Oh, iliva, ada, chi, avabing, nungharda pamna likha, yarnao khani, ya, ashi shipai khani, Rapid Action Force na yarnao khani shoklaga, ili thing eina ngaphit kachupaowa. Laga chi ngaphit mang maningla, ili yarnao khani china, concrete li namsangluihaowa. Laga ithumli ili asā katong thāda, iwui asā ya, katongkhali fahokli kashao thāda khangphit thāda, ngaphit chi ina khangak chili hithā, iwui apāng hithā hi ya, arui hithā hi, apāng katongkha shiningser lei ya, shina kashaoli ya. Thāda zakslāk eina shaomi. Iliva charmei singlaga athumli thāda nungharkhavai kasāli khamkorli rāngaphitmikahaina, khanuk shong eina. Chieina ara ishi akhak makhuiluipai chi chieina vānursa chila mararlui chi yang ithum avangarao khangazan chi china wa thāla ithumli sāzakahai chi maringphālākmana chi chi hāngngai. Aja ithum preinaobingli athumna shaomikahaiwui ot shikachinbing chi ina hāngmige. Khare sāda athumna ithumli thing thāda singlaga, light eina shock sālaga, current zatngasaklaga apāngli kasing chi chihokhavai kajipa chi chila shichinna, laga thing thāda tube light wui thāda akhala chieina ngaphita, chimang machila ithumli amikli spray eina kaplaga, chemical, khi chemical khala matheithura kha, amikli spray eina kapmilaga, ishi preinaobing kachungkha awuk makeilaga, awukla kachungkha ngararlaga, ishi athangva chithāda otshot chi kupkahai thili ishi chi, chila sakchangda sāngarokfa china chi. Langmeida thing eina shaolagala, thing athumwui force khuikashok chi, preinao akhali kashao chili ashiwui thing akai chi khani khawanna ji. Chithāda kasāna aja athumna.